The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Dipa ni 11 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kale Tidim motor lampi cu hman khawh a si cang tiah CDF CDMC Zin nih an thanh nain an phih ṭhan colh. Nikua chungah sac ralkap le palek pahra nih CDM an tuah tiah CDF Palewa nih an thanh. Karenni ramkulh Loikaw khuapi peng palek sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an lak. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. CDF CDMC Zin nih an ukmi hmunram chung Kale, Taingen, Tidim motor lampi le Chin ramkulh chaklei luhnak motor lampi cu zarhhnih tluk khar a si hnu ah December ni 9 zanlei thawk in hman khawh ṭhan a si cang tiah CDF CDMC Zin nih an thanh nain tualchung mi bantukin ralkap aa chokvakmi an um pah ruangah an khar ṭhan colh. Kale Tidim motor lampi le Chin ramkulh chaklei luhnak motor lampi cu kahdohnak ruangah November ni 27 ni thawk in CDF CDMC Zin nih an i rikhiah um loin an rak khar. December ni 9 ni thawk in hman khawh ṭhan a si cang tiah mizapi sinah thanhnak an tuah hnu nihin December ni 10 ah phih ṭhan a sinak thawng an thanh ṭhan. Tidim peng Taingen khua sac sakhan le Kale Hakha kar motor lampi cung sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah ruangah kaphnih kar kahdohnak a fak ngai tawn. December ni 7 ni zongah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu cu Taingen khua ah an i kap i tualchung hriamtlai phu in ralkap cheukhat zong an rak i hliam tiah theih a si. Zarhhnih tluk Kale kalnak lei motor lampi khar a si ruangah tualchung mi hna cu eidin tirawl kongah lungrethei ngai in an um hna i mehhang cheukhat zong motorcycle in phurh a si pinah datsi man kai lei an panh fawn caah thil man zong a kai ngaingai tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Tamu peng Khampat khua ah nizan December ni 10 ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pawl cu sakhan ah umhmun an khuar ṭhan cang tiah khuami cheukhat nih an chim. Nizan December ni 10 kahdohnak ah sac ralkap nih zing suimilam 11 hrawng ah Khampat khua pawngkam cu fighter in bomb lungriat a thlak tiah tualchung mi sinin theih a si. CNDF ralkap pakhat nih a chim ning ah sac ralkap 200 hrawng cu a thli in nitlak thlanglei in an lut i sakhan ṭhing ah umhmun an khuar ṭhan. Mipi ralkap nih Khampat khuachung ah lut kho lo dingin an kham hna tiah theih a si nain tualchung mi cheukhat nih cun sakhan hi mipi ralkap nih an lak hnu in JCB in an hrawh dih cang pinah sac ralkap pawl zong hi sakhan ah an lut rih lo tiah an chim ve. Sac ralkap sakhan pawngkam ah um kal lo dingin tualchung mi hna cu hriamtlai phu nih ralrin an pek hna pinah sangmi le Khampat khuapawng um khuami hna cu ralhrial in an zaam hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl hi Khampat sakhan ah lut ṭhan dingin a luancia December ni ruk khan an rak thawh an rak i thawh cang. Khampat le a kiangkap hi phone line a ngah lo caah hi kong he pehtlai in thawng fiang hlat a har i The Chin Post nih fehternak kan tuah khawhmi a um rih lo. Nizan December ni 10 zing suimilam 11 le cheu hrawng in Hakha khuapi ah MPT phone le internet line a tlau ṭhan i nihin December ni 11 zinglei tiang ah a ngah rih lo. Atu le atu te phone line a tlau ruangah internet hmangin rian a ṭuanmi hna caah a har ngaingai tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. December ni 7 zinglei zongah MPT phone le internet line a rak tlau i nikhat tluk a rauh hnu ah a ngah ṭhan tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in kahdohnak a chuahnak hmunram le kahdohnak a zual deuhnak hmun ah phone le internet line an phih lengmang. Hakha khuachung ah atom phone line a ngah lonak zarhhnih leng a si cang tiah theih a si. Chin ramkulh Palewa peng in nikua chungah sac ralkap le palek pahra nih CDM an tuah tiah CDF Palewa nih nizan December ni 10 ah an thanh. Chin ramkulh Palewa pengkomh Sin le Wa khua ah hram a bunhmi Byuha pathum in sac ralkap Khalaya 299 in. Chaw Che Wai le Deputy Surgeon Naing Lin Aung cu November 29 ah CDM an tuah tiah CDF Palewa nih cathanh an chuah. Cu pinah December ni sarih ah Sinlewa sakhan ah rian a ṭuanmi palek pariat zong mizapi sinah an i fonhnak kong an langhter. Mizapi sinah aa fonhmi sac ralkap le palek nih hriamnam he CDM an tuah le tuah lo cu an cathanh chungah an langhter lo. Sac ralkap le palek pahra cu a himnak hmun ah an chiah hna i CDM tuah a duhmi hna zong lunglawm tein an don hnanak kong CDF Palewa nih an langhter. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei Awngzaya khuachung sac ralkap sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak i sac ralkap chungtel thawng petu paruk an tlaih hna. Sac lei nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb zong an thlak tiah Kuki ralkap KNA Burma in ṭuanvo ngei pakhat nih Khat Media ah a chim. Nizan December ni hra zinglei suimilam pariat le cheu hrawng ah Tamu peng chaklei Awngzaya khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak i kahdohnak ah thi le hliam an um le um lo thawng fiang theih a si rih lo. Cu sakhan kahdohnak cu a luancia December ni sarih ni in thok a si i Kuki ralkap KNA Burma le PDF ṭangṭi phu hna an i fonh. Nithum chung an kah hnuah nizan December ni hra zan ah an lak khawh. Awngzaya ralkap sakhan cu sac ralkap pawl lawng si loin Sianni ralkap SNA, Meitei ralkap UNLF le Pyusawṭhi pawl nih caan saupi chung an hngah cangmi sakhan pakhat a si. Cu kahdohnak ah cun Kuki ralkap KNA Burma in ralkap le Ṭimpo kum 25 le pengkomh ṭangṭi phu in ralkap Wai kum 22 nih ram le miphun caah nunnak an pek. Midang 12 tluk nih hliam an tuar ve tiah theih a si. Cu kahdohnak kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih cun tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih Awngzaya sakhan an lak hnu in Awngzaya, Seti, Nanaomo le Suteya khua hna ah sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah inn tam ngai a rawk i sia 30 leng an thi. Tualchung mi cu mah himnak kawl in an zaam dih. Hriamngan cu chun nitlak an kah i tualchung mi thi le hliam an um le um lo theih khawh a si rih lo tiah Khatit Media sinah a chim. Hramhram nawlngeihnak a latu sac hruaitu Min Aung Hlaing cu nizan December ni hra ah Siang ramkulh chaklei ah tlawng in Lashio khuapi chung ralkap sizung le Mansu phungki sianginn ah aa dormi ralzaam pawl cu a va veh hna tiah sac tlaihmi media nih nizan ah an thanh. Lashio khuachung ah aa dormi ralzaam pawl a ton hna lioah Min Aung Hlaing le a zultu ralbawi cheukhat nih anmah pumvennak caah pistol meithal pakhat cio an i tlaih hna. Sian ramkulh chaklei Kuka hmunram lawng si loin Leshio khuapi le a kiangkap khuapi hna ah October thla thawk in kaphnih kar kahdohnak a fah ngai hnu thlakhat a rauh ah sac hruaitu le a kuttang pawl nih Leshio ralzaam cu an ton hna. A luancia September ni hra ni zongah sac hruaitu Min Aung Hlaing le ralbawi cheukhat cu Sianram chaklei hmunram le Leshio khuapi ah an ra i Sianram chaklei Pyituhsit pawl he ton biaruahnak an ngeih lioah cun atu bantukin pistol meithal an i tlaih an i thlaih an i thlaih lio tiah an chim. Atu bantukin pistol meithal an i thlaih lo tiah an chim. Leshio khuapi chung um ralzaam pawl cu sac hruaitu nih nisan ah a lang in an tlawn hna hnuah Pin U Lun ah a kir ṭhan i Pin U Lun le a kiangkap vialte cu ralkap nih zarhkhat tluk humhimnak an lak cang tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin December ni 11 zinglei zongah Pin U Lun khuapi chuahnak Defense Services Technological Academy DSTS sianginn ah ralkap training dih lawmhnak an tuah i sac hruaitu Min Aung Hlaing nih a telpi hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Kukang hmunram Lohkai khuapi motor zuarnak dawr ah meithal he i hrocer in mi a tlerhkhonh i motor a zampitu sac kuttang pitu sit paruk cu MNDAA nih an tlaih hna. December ni ruk ni ah Kukang hmunram Lohkai khuapi chung motor zuarnak dawr pakhat cu pitu sit paruk nih meithal he an luh hnawh i dawr chung rianṭuantu hna cu ṭhihpheih in an hrocer hna i rianṭuantu pathum an velh hna hnuah motor pakhat, phone lungthum le China tangka thongthum leng an i zampi tiah theih a si. Pyituhsit chungtel paruk cu an i zampimi mawṭaw he ralzaam bantukin Chin Swe Haw hmun ah zaam dingin an i tim nain check gate an lonh hnuah MNDAA nih an tlaih ṭhan hna. Pyituhsit paruk cu chekhlatnak an tuah hna hnuah minung panga cu Kokang Sinṭhan Pyituhsit chungtel an si i pakhat cu Ṭaswe Tan Pyituhsit chungtel a si. Pyituhsit paruk lakah minung pakhat cu sac ralbawi dirhmun tiang a rak phan balmi a si. A luancia December nikhat ni ah Kokang tualchung mi pa pakhat mawṭaw zong a rianṭuantu nih an rak an rak i zampi bal nain MNDAA nih an tlaih hnuah a ngeitu sinah mawṭaw cu an rak kuat ṭhan. Sian ramkulh chaklei Namsan peng chung Kadaipu tlangpar sac ralkap sakhan cu TNLA nih an kah i an lak tiah TNLA thawngthanhnak zung nih an thanh. Nizan December ni hra zanlei suimilam 3 le minute 20 hrawng ah Namsan peng Namkhe khua Kadaipu tlangpar sac ralkap sakhan cu Ta'ang ralkap TNLA nih an lak i hmunram thenhfelnak zong an tuah colh tiah theih a si. Cu pinah Muse peng Mengca le Mengnga ralkap sakhan, Kutkhaing peng chung ralkap sakhan le Manṭung peng Khahlaiah ralkap sakhan cu chaklei hriamtlai phu unau thum a simi MNDAA, TNLA le AA nih an kah tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih Namkham peng Titkung sakhan lei ah Mi-35 le Zephyr in voiruk kahdohnak an tuah i Muse peng Mengza le Mengnga ralkap sakhan lei zongah Mi-35 in voikhat kahdoh a bawmh hna tiah theih a si. Karenni ramkulh Loikaw khuapi chung palek peng palek sakhan cu KNDF hruainak in tualchung hriamtlai phu nih an laknak kong cu Progressive Karenni People Defense Force nih an thanh. People Force nih an thanh. December ni kua zan ah palek sakhan cu an lak nain vanlawng nih pehtlai in bomb an thlak ruangah thanhnak kan tuah rih lonak a si tiah Karenni ralkap he neihniam in a ummi pakhat nih a chim. Loikaw khuapi peng palek sakhan kahdohnak ahcun hriamnam zeimawzat, palek motorcycle le motor zong an lak khawhnak kong phungning tein an thanh. Sac ralbawi le an kuttang um ralkap hna cu hriamnam chia dingin East Timor President nih a forhfial hna. Timor President Jose Ramos Horta nih cun ralkap le ralbawi vialte cu mizapi caah rianṭuanmi an si i mizapi kuttang ah ummi an si bantukin mibu tlawmte runveng loin mizapi tu zohkhenh i sac chuahtak dingin a forhfial hna. Sac kuttang ralbawi le ralkap hna cu rammi cungah thahnawnnak tuah ti lo dingin le Myanmar rampi caah democracy lam a hmuhsaktu si dingin a nawl hna lengah Southeast Asia ca zongah thil ṭha a si lainak kong a chim chap. A hlan deuh ahcun international communities nih Rohingya miphun buainak kong lawngte rak buaipi a si nain atu Myanmar ram buainak hi Rohingya miphun hna nakin a fak deuhmi buainak a si pinah kum 60 chung ralkap sal i an tannak in chuah an i timhnak a si caah international communities nih Myanmar kongah cawlcanghnak fak deuh tuah a herhnak kong a chim. Jose Ramos Horta cu 1994 ah phungning loin Myanmar ram chungah rak lut in Karen ramkulh chungah nuhrin covo le democracy kong training peknak a rak tuah bal. Asia ram hruaitu vialte lakah amah tlukin Myanmar ram buainak kong a hngaltu an um lai lo kong East Timor President nih cun a chim. Tutan kan thawng chimnak cumah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.